Ari se nari ngukumbuye. Wajya ngungurira? Nari ngukumbuye n'amavuga motari. Simumbere. Reka yamutipa byo kugwa makiza. Daga bari koroje yaba yamuhaye. Gusa hafera. Sense. Fasho. Ipo na gifite. Abengewe inyuma n'imbere nta mafaranga. Agiye kubita bazo kamara njya kumwe sasa. Ari igihumbi bene. Bari mu mafaranga cyangwa kubaho amafaranga y'ubuzi bwacu. Amafaranga ari mu y'abanga. Yewe we. Rojo wagiye kundebera icyo mare buzase. Yo kuvoma. Arabuze ngo. Ubundi sindabare kabari zose rakumuhari. Bantu ushaka urukari, bamuzana urukari turashira ku ruhande. Genda roja ku rukari cyoramo. Ariko mbese ndishiraho nakari. Kirakwanduza. Izo ni igihe marange nakajya ko. Inama we siri. Yado ubwisi. Roja bayikari. Bamba. Banguka icyo gihumbi cy'ikigaruro tujye mu motari. Right, that's it. Nigeze kuzikubazaho saka fagitire ni kamwe. Ubwo narabubona abajije no muri Rwanda benda bazabiba byagenze byaranyebe nazibuze no muri system uradukura mu dupagitire ariko ni n'utupamanye naribonye ngiye kubera ko mora twakese ukwezi wakundo z'Imana zibonye mbaza isi yagenze abantu bari kutabonera ko bari abantu nta system nabo bafite. Kuri gushaka se bagiye ukatiye imifuka se kahambega gwe imifuka ibitari tarabuka akaba mikuzaniye wamubwira yagiye wawu
motari aho umugabo wongeye gutwarira yakurangiye mwavuganye amafaranga nabigarura nabakomye bibiri amaye bibiri awajya muri leta naho mbere ubigaruye hano yanabisubiza yakanyishyura da baraguruka bikamara muri kare muri kare ikibazo nabuze ubwenge ubundi wakabimenye namaze kuruka amagambo bagitarahukaga nari twajira ibintu bari muri zo kuko nabirangiye bikunzungikanye umuntu nkamutegereza nagiye n'ikintu yongera gukorera ngaho yatanyirebera kagasiya reba aho ngaho mwikaye nanjye kirere ko bitinda ye naho twavuze ikintu kiri magana atanu muri kesi nayo ari ngo yaje gukora w'ibyombo hari mashini ari nzajyana nawe ugenda Bitirira ari uramo kagati ndanye bakare bazamuzana biragaragara ko tugendera
umva twamba fata ibikombe bibiri by'umukara igende kwa giti kinini bakomera imyeri ibiri ngo taracyagutse genda twamba genda tasigaza umukara ariko ukora nanjye tahanye baringo yana bayiteguriza imikara genda ugurane ubwimye amagara jenisi wanjye none simura kugana Zeyi wamungu w'imurambi wa mugabo w'imurambi yaraje gutwara amarangi yamuye iri yaba bisa nabi kubera ko kugikuta ari girini ntabwo byabisa neza nibyo nzizi gatoya bagiye kureba yihinduye bagiye kwigira iyi ntabwo ibintu byita bisa nabi urabona iyajyana na iriya yihindutse icyo nzi kiri kuvunikira ubusa baraguha bibiri ntabwo muhamagara imbere uzamuhamagara ikibazo ureba ukuntu biyumva nyine agera ibyo turi kukubwira bambaye umuntu urara mu ishyamba wumva buri wese ndarara mu muhanda rero uzanga ndi gutaha barakorera cyane kiba kuyabona zihagarike mani zikurebe zigire inyuma
amafaranga twayo kumara n'ibikombe agera mu itara musore yaje amuhaye nimero zawe reka nzemu bamugurira amacu mubwire nta kibazo ubwo utari kumuhamagara avuga ko wagiye kandi numvise ari kuri moto sinabonye se afite agasuku nubwo atwaye nubwo atwaye yasinze kuba wasinze bivuga ko utazi kuri moto Bueno, fuera. Amaye ku mafaranga. Aho wera ari. Wajoga musete. Joga zimba nini. Mbona obiri. Apiri murandi. Sani dikal kamera. Sana sini yoga musate. Joga apa? Acha kidogo. Atano rangi ya maji ya ndara. Babu mkeme jioni. Nani sampuli. Nani, amare kwa sampuli. Shaka. Ilikuwa no antene. Sana katima kupangile hapa. Manimero yura mujanje. Yoka ni kumanani kanibite. Makuni hali. Kuna na yoka ni kumanani kanibite. Makuni yabi. Yandaka taratu kana. Baweze mutubeni bado kale. Yani chomeka telefoni ubare kwikwingi.
Makarenge kujana kasiki. Kasiki imwe yakanogire ingia. Weroje. Ariko mwana nyanya amafaranga akoresheje ikize urakora ari mu muhondo. akara nyiza kumukara. Yego. Ari umuhondo. Wicishije umukara. Yego. Abana yesire wa n'asobanura. Icyo bitwa motari. Wabwira ko n'uwari vanze nawe ashobora kurira amatara y'umukara. Amafaranga mfite se nabuze kwishyura moto. Shaba zaza bishaka nimero y'umugore nirangiza hambere. Wishyura kuri shantari arangiza ngo wajya gufata ikintu kiraka ngo wamugurije gusa we ntagiye kujya kuri moto yawe amagaye kuva mu sente amagaye mutungo karanubuzi ndagasha bakazira bakazira yaje bari bakora Agapetero wabimennye mundi. Kamagana 9 suka. Yana byose ni ibibazo gusa n'indi. Agapetero kamagana 9. Ibiceri magana 9 Yafite kuri phone kandi n'akantu k'akarangi kakeya no yamaze kuyikaraba neza. Imibare ishoboka y'ingoro. Maybe that's a shot.
Niba umaze wumvise. Yanyweye za nuza za kibimbuke bagirwa kugurira sasa. Iramukoraho. Nanone ntabwo watwara mu peteroli kuko atasobanutse. nta n'uko ushyizemo mpaka kuko tubanye neza ku muhanda. Nijye kuri terazo munyane. Kuri tera. Ayashakira naho atandukanye.
Karasha, ako gasambuka se. Neresi yapmak? 5 yıl bu para yaranacak mı? Yama para. Kampüste. Ubaraje. Umupira kuna dukina man. Umupira turi kubika kuri mumba cyakuri baraye mugore. Ramuranye. We yi agura essence yayandi bamuhaye mu ntoki. Wapi? Karabuze? Wapi? Muntu wambwira ngo ndakora njyewe igihumbi ngo momo akaza arabona momo. Yaje kubaye nafongoza ninde ndagukaye bwambo cyangwa igeze hari umuntu nabonye mufite amazina asa neza neza habimana nowe ahubwo umukino batego Yenda kwame kama ikwende. Karame. Sasa sabeni akaruru kukumfidi kudiku. Ese mukiriye mu bwenge. Kanze no kugurana. Bose babuje kugira. Nabonye umukara muntu muzikirana amazina yose. Sarane baragasheke y'ukanyagirwa. Nagasheke se urakugira kanunani. Atanu gatatu. Nagatangaje. Saya sudah pergi kota dulu. Ini cuma dulu ni aku singgah pergi kota. Aku catat. Bicara catat. None se kote ni mista ba wewe jana ndana arasa kuma kote ni muhere amarangi semua ya kule Jawari ya man Kendra Ya, gezari boy.
urashobora kuribuza genda warabiduye ibiro bibiri ariko mukanitse mu we bangutse miseno na karunu sasa vamos a ver qué estamos. muhereze manu umugabo muhereze ira sinareba serivisi ndahita nyine muhereze mwana nawe niyo ru akaroka icyaka nakarimo umwe yabibi muhereze wigendera yabitomboreyemo azajyagera akabona mikeneye agera kubana n'imiliyoni wishije cyatana ari kumabiri anyongera wesenyise agiye ahiye ngewa akakaranye kunare keza kundi ejo bitera inzira atarashira amaka ubu kwishakira kandi
ndi kuvuga hanze ni ikaro gusa ribura byonyine uyu mukobwa aje banana rirenge kuba sinarirenge oya nibirishye ibyo ngibyo birekere hariya Nengo birekere hariya kubera ko izi ntuza zizanamo akantu ko kwijima kakadabu yakuba risa na gutya nta byatandukana kwambara isuku cyakuyibona isa neza yoza si ukuyanika umuntu akazayishusho ariko izuba cyane yaraje urashobora gisigarana mu sigarana mirongo byinshi n'izo nka gatatu yaba ari igikombe cyo uri kwivangiramo kuri yasigaramo iririmo ariko uko rigenda risigara ubundi twebwe turi kuvanga twe turakuzuriza ibikombe atari ibikombe bibaze nk'ibi turahomba birangira twe turihomba kubera ko wowe uba ushaka ngo ibikombe byawe byuzuye bane byuzuye uza kumva ko waseka irangi ringana kuri ntabwo byashobokaga yuko kera nkiri mu cyaro yewe we niguriraga uturangi two kudushyuka Ameze miliyoni. Namaya amafaranga azajya ayahe hari byabi byari. byajyagahe hamwe kajya twishyura Niko yabasigiye. babivuganye se amafaranga kuyafite twamusenziye Barasirimutse. Datu none utaka kajyana he? gahanze
Divina shushu. Wamvugisha. Wajya ukamuha 10 ugakodesha. Hano 10 yarifata. Imureba.